Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, pumanaw kuman ni Celia, ngem linapdan nila kay Ignas. Ditan nga impudno tila kay ti marikriknana ka ni Celia. Sinungbatan mat ni Celia ti ayat nga indaton nila kay Ignas. Iti sabali abangir, nagsinungbat da Doña Dolores ken Bakit Ansing. Agingga anak kinabilan dagitoy. Nakunapayan ni Doña Dolores nga adda nga isakit ni Diana ti sabali a tao. Ngem isu ang mismo nga inana. Iti daytamot la kanito, nasao ni Diana kani Bakit Ansing a maibuson ti kwartana. Ket amangan no dinan kabailan pay ti gumatang iti kanenda. Iti may sa Arabi, linapdan payla nila kay Leon ti panaglibas ni Ruben. Gapot ta delikado payla ti sitwasyon iti pagbaludan. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Diana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Mom, Diana. Uray no na po kawan ti respetom kanyak nga inam. Patag kalata. Anya? Nagalas ti ugalim nga anak. Adadapay ngay sakit mo ti sa bali at tao. Nga meti siyak nga inam. Buisit ka. Mama. Anak ka lang, Diana. Siyak tinakautangam iti biyag mo. Na talaga kayak kapatayan. Iti pailada ka iti unag titiyan ko, hinaramid kon. Maturog kan, Mama. Nabarbat ka. Gasarsarita ka pailang. Saan ka kumabastos? Dito'y titandaan ng Diana. Gapot dadapay dapat patyom ni ikit mo nga ansing. Isulangan ti kamangam. Anya? Isulangan ti kapalay mo. Pumanaw kayon dito'y apartment iti anyaman ngoras. Mama, di mo amo ti sasawam. Agsarita talangan into nausawan ka. Pumanaw kayo aduakin ni antem ngansing. Anya? Nagag mo timbakak Diana. Pumanaw kayo kini antem ngansing. Kaputasan kayo akas sa pulan iti biyag ko. Nangag ko amin ngayong bagbaga itay ni Mamam, Diana. Umasidagak kumangam, linapdakla ang tibagik. Tamangan no madisnog kumanan tingiw-ngiw na. Auntie, adda ka di pa'y pagpatinggaan ti mapaspasamak ariribok iti biyag ko. Diana, patib kerem ti pakinakam mo. Saan kang agmaymay sa? Adaak dito'y atumulong kang ka. Auntie Ansing. No, nas ka na pumanaw kan dito'y poder ti inam, aramidem. Gaputa, awan mo't laang tinasaya ta mapaspasamak kada kayo. Ang kasanon ni Mama no panawak. Inamlat ta ni Dolores, Diana. Pudno matkit diti imbaga nagam. Nas ka na madaan kayo iti espasyo. Tapno makamiris ti inam. Umadayo ka pa'y laang kang kuana. Bareng daytoy nga ramidam kat makaamiris ka nagbalbaliw. Hanggang sa dino a lugar ti papanak, Auntie Ansing. Awan pangalaak iti kwarta. Siyak pa'y laang ti makaamukan ka, Diana. Saan ka baybayan? Gaputa sika ti kakaisunang anak day di Roberto akasinsin ko. Oh, anya pa'y later aramidin nyo. Pumanaw kayon dito'y apartment. When, Mama, pumanaw kamin kan ni Auntie Ansing. Saanan amasapul pa'y abugkawan na kami. Sige laang, Dolores.
Agbugkaw ka, aging kay ti kay kayat mo. Daytay aging ka mapugsat ya angas mo. Mangas asar ka kadi, Manang Ansing. Ay saan, Dolores? Ala, Diana, panawan tantinam. Saan ka na tumaltalyaw, tadakes? Ay, ati kayat mo asawan. Kaya rigam tilungon, analayaw. Tiya sino man namang talyaw, sumaruno matamatay. Anya, sa anak pa'y anailungon, kan sa anak pa'y anatay. Aya, ti pa nagkita ngamin ket. Nabayag ka na natay. Buisit ka! Manang Celia, Ne, da kayo matgayam, Senyorita Diana. Manang Ansing, sumrag kayo. Agyaman kami, Celia. Agtugaw kayo, Senyorita. Manang Ansing. Mabitlaang tay nakibaga ka ni Ignas asimangpot kayo. Auntie Ansing, husto nga ta tinangag ko nga imbaga ni Manang Celia. Binirngasan namot iti Ignas. Di namot tininawagan iti tata. Wen nga ruad, Auntie Ansing. Aday ta. Umaydan dito'y ayanta. Ay, nukasta. Agayan ayat kayon ka ni Ignas. Celia? Ay, sana all. Uwan, Manang Ansing. Pudno dahi ta, Ansing. Duan nga aldaw nga agayan ayat kami kan ni Celia. Maragsakan na kada kayo adwa, Manang Celia. Tata Ignas. Ne, maragsakan ako nam. Ngam apay akasla naliday ka, Senyorita. Celia, madamdaman to na damagam day ta kan ni Diana. Di maipapan kada kayo kan ni Ignas ti kayat ko pagsaritaan tayo. Anya? Ay na, maragsakan naklagamin na nakangag. Ada kayon kan ni Ignas. Sana all may juwa. Sika talaga, Manang Ansing. Ne, ayun gayam. Nalipatak matan tilutlutwak ije kusina. Panawan kayo pa'y dito nga agsarsarita. Kastagayam tinapasamak, Senyorita Diana. Wen Manang Celia. Nakabilnak ni Mama. Aging gaan nagapadamot ka ni Auntie Ansing. Talaga nagdakas ni Doña Dolores. Sa bagay, saan akong amas daaw, no apay a pinapanaw na kayo iji apartment. Idi pa'y lang nga ugali na dayta. Saan na kun alinapdan ni Mama apimanaw? Ad dapay kit di nakapungtot kada kami. Anya? Kasano nga rod itan, Senyorita Diana? Uwen nga ron, Manang Celia. May ibus pa yan ti urnong ko. Naibagak mo't kit di daytan ka ni Auntie Ansing. Senyorita. Mariribo ka nak. No sa dino itati papanan mi kan ni Auntie Ansing apag naedan. Nalabit nga agnaed kayo payla iti balay na, Senyorita. Nalabit akas na. Numabalin la ko maadito'y tayo aminan nga agnaed. Ngamjak pa'y nakasarita ni Ignas. Anya ka din daytoy ngay naramit ko. Agmay saak itan dito'y apartment. Ay, agbagtita koon agmay sa. Kasanon no umay dito'y nilindon, kat makita na nga awanan dito iti anak ko. Ay, buisit! Anyan di mapaspasama kanyak! Oh! Talaga adaddaal ng ti ulo man yan, Doña Dolores. Sa dino nga rod itante ayan ni Diana, ha? Jakam mo! Amangan no iti balay ti ikit na anima ng ansing. Ammom ka di, no sa dino ti balay day taabakat ansing. Amok, Linton. Kasanon no awan day jay. Awan matan ti sabali apapananda. No kayat mo, mapantayo iti balay ni Manang Ansing. Talaga adi mo aramatan ti utak mo anya. Ha? Awan pa'y serbim akasarsarita. Makitam,
Awanda iti daytoy a lugar. Nakatrang ka nga agpayso ti balay ni Manang Ansing. Nagulimag mat taglawlaw. Amokon, ang mga nunapan ijay kupraan a pagtrab-trabahuan na. Ket, ammom nga rod, no sa dino day ta apagkupraan? Amo, ngam adayo pa'y ditoy. Imposible a sumurot ni Diana iti pagkupraan. Patchek nga iti sabali a lugar tinapananda. Oh, Hala, agsublitan iti lugan. Saan matla ang makaadayon ni Diana? Patchek ang mapananto matla sa rungkaran ni Ruben iti pagbaludan. Sa dinong arad itan ti papanan tayo, boss. Agsubli tayo ni J. Safe House, Brando. Sumurot ka di kadatan ni Doña Dolores, boss. When? Ijay pa'y la safe house ti pagnadan na. Kabayatan ti panang sapsapul tayo kini Diana. Kasta ka di, boss. pakawanan naklindon. Diyak lang amin nalapdan tingiwat ko anang papanaw kin ni Diana. Dinak pa'y la kasarsarita, Doña Dolores. Ikaam mo pa'y latangiwat mo. Awatam. Uwan, Lindon. Nukasta. Rumwar kayo matlakan ni Diana, Ansing. Wen, Ignas. Kababain mo't kada kayo kan ni Celia, no agbayag kami pa'y ditoy. Anya. Apay kumaamabain kayo. Amangan numakasi nga kami iti, labing-labing yu. Anya. Sika talaga, Ansing. Sige, saan kami ngagbayag, Ignas? Ururayan na ko ni Diana iti kutsina. Diana, itay ka pa anak kaululi magngagmanmaneho. Anya launay ti pagparpari ko tam. No sa dino itan ti papananta, Ante Ansing. Ay na, sana parikot dayta, Diana. Di ka nagdandanag. Ay, isardan mo dita pagkasulinaan ti kutsim. Ha? Apay, Auntie. Kunami tayo basitan ti gasolina ti kutsim. Ag gasolina ta. Sige. Siya kung tagbayad, Diana. Ibagamit ti gasolin boy, ta kargaan nan iti gasolina ti tangki ti kutsim. Auntie, napuno iti gasolina ti tangki ti kotse. Imbes ko masyak ti nagbayad. Siya kun, kaanakan. Di mon pagparikutan dayta. Basit la dayta na itulong ko. Agyaman hak, Ante Ansing. Kurang pa'y dayta pa nagsubad ko iti na itulong kanyak ti amam. Idi si bibiyag pa'y, Diana. Ha? Nasingput ngamin ti amam. Ado kami akakabagyan na, natulungan na. Nuan yaman tinaramit ko ita. Kurang pa'y dayta pa nagsubad ko iti utang ko na imbaganakem. Auntie. Ado pa'y ti di mo amuan na ramidan day di amam, Diana. Limod ngami na tumultulong day di kasinsin Roberto. Kadagiti kakabagyan na amarigrigat. Saan ngami narumbang nga maamuan day ta ti managim bubukod nga inam. Kasta ka di. Wen, Diana. Nalimod day di kasinsin Roberto. Di na kaya ta may butaktak dagiti raramiden na pagsayatan. Ante Ansing. Nala, agsikko kay ti day tadalan. Agpadaya ka, aging nga amadanon mo ti pribado a kalsada. Ignas, Ne, apay ka di, Celia. adda nakita ka sobre iti kusina. Kwarta ti linaon na. Anya, Ang mga nunabati ni Senyorita Diana day ti akwarta, Ignas. kita akmanday ta sobre, Celia. Adda surat iti unag ti sobre, Celia. Mabiit lang tabasaag. Dear Ignas ken Celia. Kukwayon day ta kwarta, Ignas. Celia, igatang yu iti pagpapigsayo.
Sa inyo abay-bayan ti bagiyo. Tapnusan kayo agsakit. Gumatang kayo iti prutas ken karni ti baka. Sa inyo nga ibagbaga ken ni Diana nga inikan kayo iti kwartayo. Sikrit tayo laeng daytoy. Congrats kada kayo. Sapay la kumata ang nanayon ti ragsakyo. God bless. Tuy manang ken kapsatyo. Ansing. Celia. Inted ni Ansing daytoy a kwarta. Nagado daytoy a kwarta, Ignas. Agyaman tangarod ken ni Ansing, Celia. Nawadwad daytoy a kwarta a para kadata. Nas ka na makalibas akong iti kabiitan na panawan, tatalyon. Sakbayak ti posibleng aramidan ni Linton ken ni Diana. Di ka ganag, Ruben. Planadon ti amin. Nakasaritak matan, dagiti kakunsabos tayo dito'y selda. Tatalyon. Ruben, delikado da ito'y aplano. Sapay la kuma, tagbaligi ka. Tanusan, biyag mo, ti mapukaw. Nakasaganak itian yaman na mapasamak, tatalyon. Ala, urayan tayo lang tinapintas agun daway a panaglibas mo. Ulitak, sapay la kuma, tasan ka mapaay iti panaglibas mo. Dayta ita ti plano ni Boss Lindon, Doña Dolores. Apaman na makita na ni Diana. Pilitin na nasumurot ken kuana. Basta saan nyo asaksaktan ti anak ko, Brando. Umanugot hak iti amin apagayatan ni Lindon. Basta di nakabkabilan ni Diana. Saan nga aramiden dayta ni Boss Lindon? Gaputay ayatin na ni Diana. Pilitin na lang ti anak mo, tapnog din nadan. Oh, Anya ti kayat asawan ti panagsinay mo, Doña Dolores? Awan, Brando. Di mo latan ikaskaso ti panagsinnaay ko. Seryoso ti lang amita, Doña Dolores. Amangan no agkid-kid ka iti pagayatan ni Boss Lindon. Awan mo ti maaramidam. Gaputaadan nagtulagan nyo kan ni Boss Lindon. Isu nga ikaumulat tan tingiwat mo. Iti posible nga aramidan ni Boss Lindon ken ni Diana nga anak mo. Anti Ansing, pribado gayam a kalsada ti Simra Kanta. Kan akin kukuha itinagdakkal a balay. Napalawlawan iti kayo nga agbunga iti prutas. Akas lamot la iti aglawlaw ti plantasyon ti asukar. Bak nang lakit diti akin kukuha iti dayta a balay. Anti, apay anapan tayo iti daytoy a lugar. Asino, ti akin balay iti napanan da Diana ken bakit Ansing. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.